abantu ikakhulukazi abantu ngizobabonga ngizocela ukuthi nje ama-80s ayikho into angayibonga nama-70s abangisizanga lutho ama-80s abangisizanga lutho mhlawumbe ama-90s late ngabonga from lapho nama-2K angisizile because adla uMthandeni wagadla kwezwakala hayi ugadlile mfana phezu kwey'mali zethu ey'ngaka sivotela singama-80s namhlanje ukwazi ukukhuluma kanje yazi ngcono kuthiwa ukhulumanga uvele wathula wabonga yazi manga uyobona ivideo kwaThokozani Langa ebonga mfowethu ufunde kuye njengobhuti omdala njengobaba wethu omdala yabona mfowethu gadlile mfowethu kulungile mfowethu ngaba awukho la ukhona ukuba awekho ama-2000 umculo wakho umamela ama-2000 ama-80s ama-70s even nabogogo nabomkhulu siyabenza siyabaconvince ukuthi bawumamele umculo wakho i-MK ila ikhona namhlanje ingoba yithina esibakhomvisayo ukuthi i-MK ibaluleke kangakanani ngoba ngaso isikhathi basitshela nge-ANC ithina esibakhomvisa namhlanje uyasithatha emgqomeni kuhle kwezibi hayi mfana benguthanda iqeli neqola leli benguthanda ngihleze ngulandela yabona mangazange uhoxisa amagama akho so namhlanje Mthandeni hayi kulunge siyakubongela mfowethu uhlukanisile unyaka ngamandla ethu ngama-airtime ethu sivotela wena namhlanje kwazi ukukhuluma nje hayi qhubekana nama-2000 mfethu madoda South Africa hayi uma uthi kuhlungu bafowethu sidelelwe ijongo leli lakaManqele hayi leli ijongo alikhulumi kahle sesithathile salibeka la ihleli phezulu njengami njengoba ngihleli la thema selile hayi aseyilutho ngoba thina sisilalo naselile so nje bafowethu uMthandeni indlela akhulume ngayo hayi bafowethu kusho mina umongameli uMfowakabanzi ayikwazi ukukhuluma lengane ithe isibe nenhlanhla lensizwe izwe selibuya seliza kulona komeni thina ama-Red Nation besiyilandela lensizwe mina ngiyaphuma kuthi ama-Red Nation ukukhuluma njengaleli lizwe lingakwazi ukukhuluma leli eligqoke into ey'bovu angifuni ukuthi inhlangano ngizothi izwe ayi shuthi ngempela makuno red lekulunge lapho sekuyinkinga wane robot malibovu sekuyinkinga so ndimthandela indlela okhulume ngayo ngathi sizwile ubuhlungu bhuti i-ando egqokayo ilayishwa ila thina i-ando egqokayo ilayishwa thina imoto egibela ilayishwa thina abantu bama-80s abantu abakusekayo yonke into esiyenzayo ila thina upetrol uhamba ngawo uvalwe yithina abantu bama-80s ula ukhona ubekwe yithina esikhundleni ula ukhona konke onakho thina abalandeli bakho namhlanje usukwazi ukuthi usithule emanqele hayi uhlulekile ukubona ukuzwa wakithi into besikuvuna futhi ngiyakuthembisa ubuza kahle kakhulu and besikuthanda mfowethu awuzama ukuqondisa amagama akho mosafuna ukuthi uthole uxolo ukuthini awuyisearch ukuthi noma athi ujabulela ngaphakathi ufunda ukujabulela ngaphakathi ngiyakushiya la